Hola, ¿qué tal? Bienvenido a Periférico y en el día de hoy te mostraré cómo puedes poner tu código postal en tu iPhone. En este video te enseñaré paso por paso a cómo agregar tu código postal en la dirección de tu iPhone. Asegúrate de seguir todas las instrucciones y ver este video hasta el final para que no te pierdas ningún detalle importante. Si quieres conocer más trucos como estos, solo tienes que suscribirte. Ya en tu dispositivo, te vas a dirigir a la Configuración. En Configuración, das un toque en el recuadro que se encuentra en la parte superior. Acá vas a dar un toque en la opción Contenido y Compras. Luego eliges Ver cuenta. Es posible que tengas que introducir la contraseña de tu Apple ID para poder continuar. Una vez en esta sección, das un toque en País barra diagonal región. Luego pulsas en Cambiar país o región. Ahora vas a dar un toque a tu país, el cual ya debería estar marcado con este símbolo. Pulsas en Aceptar. Si no tienes ninguna tarjeta de crédito o débito agregada, vas a elegir la opción Ninguna. Ahora simplemente vas a rellenar los campos con tus datos personales. Ingresas tu nombre, apellidos, el nombre de la calle donde vives, número, ciudad, estado y luego el código postal. Por último, ingresas tu número telefónico. Al terminar, pulsas en Siguiente. Al hacer esto, ya tendrías tu código postal y tu dirección completa configurados en tu iPhone. Ten en cuenta que estos datos solo funcionan para la App Store y demás aplicaciones de Apple. Si quieres agregar tu dirección en otras aplicaciones como, por ejemplo, Amazon, tendrás que hacerlo individualmente. Y así de fácil es poner el código postal en tu iPhone. Si este video te gustó, mira este otro para que continúes aprendiendo y no olvides suscribirte.